Miya 16 tarik Roibar 2ta 1:45 rogo Jania bazar o bazar khaina thangmani. Hingke aro cycle lock khaijakno o Basnaloi hardware dogan bwskango. Hingke bazar kisa khaiwi phirok phaimani cycle ma phailiya. Hingke cycle ma phailiya khe aro wansa rok koyekjon sao tamo ba dada swngo khe oro cycle kwlangmani cycle se maliya. Hingke nwng tonma rok da koro. Awor cycle ang tangwi tonma koro no ba. Ebar CC camera rok tong, hingke tongo abo do oro cover khaiya kisa kuna ba hai sao. Hingke rutukha gana gini tongo bwkha tamjani hai wngkha ba. Rutukha gana gini tonma da koro bong kok mote rutuk lai mani maya. To borok khel kwrwi hinwi sao. Bwskango o chana motor phalnai tong ta. Bini bo tongo mani omo haino bike Super Splendor. Hingke bo khe sao dada ang khel khaijakya. Hingke naite naite maliya hingke no jamai song oro tongo scooty twijak. Bono khe phone khaina harwi Jania thana thangwi GD entry khai rwkha. Hingke GD entry khai phuru aro OC rok sao, chwng to thik ase, protek thana o no workshop o chwng pathok rwkha, mankha khe phone khainai. Hingke sir rok to sir ang khwna phaiphirana, khobor khobor nangnai, GD entry ni receipt copy rok nangnai kisa. Hingke cycle o tool box o bag o rang kisa tongo. Hingke documents rok, documents bolte passbook joto bank ni, hingke ATM, check boi, oborok ta. Hingke o age rang namani bagina kam nangwi namani ano 30,000. A rang bo sonmai ni no 4ta rogo se bag khai rw ang bank khola kwrwi ba aro tonjakha, tini rwnai hinwi tongmani. Hingke miya aro sachai sulo ulogo nok khaimani aro kisa nok hanta khaina hinwi kisa dura duri tongo ba bag bo karijak liya cycle ni main khe omo se wngthangbo. Dura duri mai kisa charwna na gana gini borok no phano nok hanta khaina hinwi. Omo hai wng tongmani sani se omo hai wng thang se wngkha. Khe tabuk cycle miya baksa ko sukrok rok khobor manbaikha, hingke ba baksa o achai rok phano nairwkbaikha, baksa thikna nairwkma hai wngwi ayang office rok bwkhak da, ayang tamo hinwi bono loka sikoloi bwkha rogo ayang kasui naidi ayang wngna cycle hinwi bujai rok sao hinwi ayang thanglaikha, thanglaini hinwi borok manani maliya ta, hingke maliya khe kok khe hai. Chini je borok rokno sana muchungma khe hai. Ani cycle ni number hwnkhe TR078799, red colour. O cycle no jodi kunu para rogo ba hui tonma rok ba lama chalok tonma rok kebo jodi nugwi tong hwnkhe aboni song kisa ani phone number hoito tabuk sanai, 7005093988. O jaga phone khaikha hwnkhe bo ang khobor khobor manai ba manwi mano. Omo hai khe. Tei Biswa Debbarma, village Sugram Sadhupara, PO Jampuijala, PS bo Jampuijala, Sipaijala district. Ani cycle ni bumung khe Hero Super Splendor TR078799, red colour.